Con la bendición de nuestro querido Dios, hoy miércoles 23 de junio les doy la bienvenida a la hermosa gente de Capricornio. Bienvenidos al Tarot Profesional Oro Diario. El universo tiene algo para decirte. Agradezco a todas aquellas personas que día a día nos escuchan. Recuerden que pueden mirar sus lecturas diarias completas en nuestro canal de YouTube. Activen las notificaciones para que estén atentos cuando sea el turno de su lectura del signo del zodiaco de su preferencia. Mis queridos amigos, las palabras que se guardan en ese interior, en nuestro cuerpo, pueden estar listas para ser pronunciadas, pero en voz alta, porque la luna emocional entra hoy en la casa de Sagitario Audaz, alejando nuestro enfoque de la autoperfección y creando un punto de vista más liviano. Sin embargo, con la cuadratura de la luna con el expansivo Júpiter, hay una tendencia a exagerar y tenemos mucho que decir y mentes más claras para expresar nuestros pensamientos. Una vez que Mercurio finalmente vaya directo a la casa de Géminis sobre las 6 de la tarde horario este, podemos usar esto a nuestro favor cuando la luna haga trígono con el testarudo de Marte, animándonos a ser honestos acerca de cómo nos sentimos. El horóscopo de hoy, Capricornio, miércoles 23 de junio del 2021. Prepárate para los cambios y que puedas obtener la prosperidad, la economía, todo lo que deseamos, queridos amigos, porque somos la gran familia Guerreros de Dios. Iniciamos con el decreto, porque si lo crees, lo creas. Repite después de mí. Voy de éxito en éxito y de gloria en gloria. Nuevamente, voy de éxito en éxito y de gloria en gloria. Porque Dios no abandona a ninguno. Quien a Él recurre con el corazón limpio del pecado, con la oración bien hecha, va a tener todo lo que necesite. Mis queridos amigos, Capricornio, el contacto directo con la naturaleza es bueno para tu salud. Hay un nuevo comienzo que se avecina y en el que podrás reorientar todas aquellas cosas que deseas para proyectarlas con gran éxito. Mira, el I Ching para hoy, el adherente. ¿Qué trae el adherente, queridos amigos? Porque es propicia la perseverancia, pues aporta el éxito. Dedicarse al cuidado trae ventura y tú vas a ingresar a una época en la que el movimiento te va a llevar hacia arriba, pero ese movimiento no será independiente, sino que se habrá adherido a algo o a alguien. Cuidando escrupulosamente lo que es nuestro, encontraremos que nuestras acciones van a tener éxito. Pero el universo no se queda atrás, también arroja un mensaje para ustedes, Capricornio, porque el amor puede ser determinante en tu día a día. Es una energía que también necesita cargarse de vez en cuando. Imagina lo que puedes conseguir cuando a tu alrededor descubres que hay un cargador inalámbrico. Esa persona te ayudará a sentirte mejor en todos los sentidos. Sentirás su energía inundando todo tu cuerpo. Para el dinero, para el trabajo, no intentes ver modificados algunos hábitos de tus clientes, porque es imposible. Lo único que puedes hacer hoy es empezar desde cero con algunos matices. Te sentirás totalmente condicionado y condicionada por algunos cambios importantes que pueden llevarte a estar en una posición complicada a nivel personal. Para la hermosa salud, déjame decirte, es la hora de salir de tu zona de seguridad y de empezar a generar los ingredientes necesarios para dar estabilidad a tus pensamientos, porque quizás tengas que entregarte por completo a lo que está llegando a tu vida personal. Debes de analizar la situación de una manera que necesitas hacerlo, con cierta perspectiva. El número de la suerte para ustedes, vamos con el 6499. 6499. No olvides, queridos amigos, que Dios está contigo, que Él te bendice y te glorifica hoy, mañana y siempre.